mai fungua o fofo mai kulangi sa ole masale au mua male na ungi wa sa lua fa kuyo koko kambol moke koko fale ula male la unga mukasi ya sabua au pa ia nga mai mala kere awala fifia o fale ka waiku mal fale ka ukangaka se ia pa ia fili pa pule ku ko ai mo malo ai le fagalo ina kai la ia kua awale papa awale papa ingol mako le kumalo anga mamu mua ila fiola wa fiola le ri fai pule le kamalo le kumalo a fifio le paio ainga makapa au susu le paia la fai ngalwe ma fai kua a mamu mapaia kausi bakele o lufi le saufainga mare ko ongo a maupu yake o le kumbua a le so e yo le ka o lufi male kuma lo le ngei o le au ai fale le makenga o le ko lilo se por fa fonga mai o kumbua Samoa i Samoa ngei ma kumbua mamao i kala o le savili o kala o lungo le upena ka fai nangi e fa ka kau le kamale ku malo la fionga le living ska au ni la foga ya fiai le loko fare ku malo angwama o le fingalo le o lufi male ku malo se yo mako fai lo ko fa ma se ya mako le susunga awale si la fa fonga lo kako wa kungu o Samoa i tele le loko o Samoa ele fa vaea o Samoa e fa pa ia maka o Samoa e so malalafo o upu faru maluma pe o Samoa ia la fionga le kai o le kuangai au isi foi o ila ko fai kususinga ele kala fe ngai vai lunga o pega ka faila a kalofa wale mi ngau le ai fa fonga sa wo ki el fingalo le kamao le kumalo au kumao la loinga le kamari anga o ya fioga le limi skar kapege o le kamao le kumalo o le kama fa sa o fa ya mai le fui ilalo ngafo e fa le o le fingalo le kumalo mo lufi i upu fai o malo ale upu mongi o loko fai la fionga le mingiska o loko fai ale ya lufi male ku malo ke ale bago ngofo lufi makua e sa se akua mo la lafa se upu ya lufi o akua le mu o lufi o le makua o le fale kausi fale akua o le fala ngela foi lumbo aku o lufi mbawa fale o polu o lufi mbawa kapa au o faki alofa mbawa luo kamba pungefu o kula ngiwa akua leo ikoko la ngafu fua o kapa au e kausi lufi le safainga mariko ayale mamalu le kum ele fa ko ese lufi ya ku sa ale susunga ku kasi e kausia ku ma Samoa ko ai kausi papa u papa ele ave sia le fai malu lufi male ku malole ai ma ku ale ku le paia la fai malu a fai o fa fonga mai la ko o lo fia le lafo fa makala kuskusia al kuala lo lufi ko sa sale ko fa mabai le bangof e lua upo e fai al lufi male ku malo ngei a fai mo fia ole ambio o ina lo ngafo fua e a mai ya ko wami o le kangaka e fai al lufi ale savali le ala e ora fua o le kai le lei e o
o whanga ia I mangu whenelei. Ole kai lelei, o lalo sa ia I maroa e le fau maro. Ala ua fionga le alipa le mia, ma le paia ma olungo le kapengeka ma le whainga maro. Lau susunga le lauri e le mali e koa, o le kama sa kupua ma sa mali e koa, e kausi o e le whalkoru. Ao mai no kanga ngofo wha akua, o e lava o le akua a uri. O lau ko wha le ingoa makua I uri, o le ko o la ngafo fua. O e le makua o la inga sa whengungu I wao, e kausi a inga marori. Awa wha malo le whai o le whaiwa, awa wha malo le pale, ai le kau selu aku lufi ma le ku malo yo ku whaiwa malaia. Awa ka opo le ka aka o kaurelei, ua kingo mai lau kou kau kinga mo Samoa, awa se manguia o Samoa ngei ba ku mua mba. Ai ale so, lau a fionga le lauri le male koa, e le ave se le lango lufi ma le ku malo le me. E lango lufi ngau whainga malo, awa umara kako whai poiponga, wa umara whai poiponga le whainga malo ma lufi ma le ku malo le ngei. Wa umara loa ngako kofi o ea vea makaikai, kofi loa mi iskar ka pengeka, whai poipoloa ma lufi ma le ku malo. O le ale pingi o ia kala, ale o ai wha mi iska le ka mao le ku malo le ngei. O leo wa vea ma mi iska o ki ngama ka mai kai, e lufi lima le lei le wha moe a wase manguia o sa moa moakaya. A wha whikai le wha ea, wha whikai wa e si lufi ma le ku malo le masala. Wha whikai le pule malo le lei. A wa foi le leo lufi. Ma ko kia suaku vai malu puenga la wha whangafonga mai sa moa. A whai ua ia se paki wa sala la foi fongawa. A ole anganga ole ku malo se I kau wha pula ale vai liu lea. Ia moku le pā o si la fia le aku. Ma kau ke wha maruru aku foi la ua fionga le alipa le mia ma whainga malo. O le asa u kou makau lunga upenga ka whairangi. I kala o le kaunga malie la kou wha fonga. Ai asa moa koa. Ma ko kia suaku vai malu koe. O leo mo koe au mai ele kua le lau le ngei. Sei koe mu fongo kala ai le ku malo. Ai sei koe fofora le whana le kako wangu ngofu. Ma ko kia suaku foi vai malu puenga. I kama whangau o lufi aku mua mamau. Au wale sunga lufi mkaulanga solfua. O le asa o kou kankangai lunga o pēka ka whairangi, ua le kau ka mali lau sila ma lau whafonga. A o e o le makua whaikama, ua e masangi anga whakumu. O le paia ma o lunga o le kumalo. I sa mboe ngei maku mua mamau. O le asa o kou sila, ua le kou lau kankangai ma kou ki whamarua. E le ave sea le mamaru le kāwanga ngofo. E besiri aku le kou whare kako bango. Ngo whapea leo sa mako kala, le pai aru whainga malo, le mamaru o Samoa, o le whamangu aru filufi ma le ku malo, la o fionga le palemia ma le kapengeka ma le whainga malo. I sanga yangi ai o le kai, mo wha Sofia mo e ngaruanga uako whainga magaia. Ia whafuru ma le rangi le kou whafa le akua, ia mo yo ko mangaku le lei mai ia ku mauro ko wala rofa ya sa langi mai inga kapo inga la mo mauro le malo le suyo le fonga sui ko fia le faka o ngai o finga malo le mamalo sa mo poko ia ku ma pe sa mo lo fa vai pa anga le lei la ku yo kako wai le ku mo mamao ia mo wala ula o filufi ka ula soi fu al fiao ma ngaluenga ia moro ko malo singa luega fale
Langi mainga le paia na whainga ruenga I Samoa ngei. O lo launga le po makakaro o wase manguia o Samoa. Ia manga pia na kokalo. Foi mai sa mga kokala ia manguia le kumalo. O wa ainga makapau. Ia maule launga lufilufu. E kausiai le kumalo ma Samoa ko. Soi fua mai manguia.